Kardom. Kadokave neli lamarjan kelang Karbi Anglong adangpi mate Karbi akhei do-an kadokave aphan sitame ningkan kimi akardom, Rongker akardom, Happy Christmas akardom. Kadokave aphan sitame neli channel kelang atum akorte ingjir, aklim angphar, phisar phusar, mate pipo phurun do-an. Neli pini labangso alamarjan so kabonda thihek pen pajutji. Alangli akarju ilitum akorte neli amen irdamdelo, amen pudamdelo. Athe dhorom amen si akarju, alangliphan komane kamatha ajakong matha tong un-e atum aning oilak tahai alangliphan, lasi ning oi-ik nangne alangliphan sitame choro parpiklo, alangli ta kaheno kali, alangli akarju ahoklo. Political amen pen pasan chomkrai kopi apot ma pu nangliphan karju apot penang an thanlo. Seta dhorom amen pen ta ilitum Karbi akhei atum pasan chomkrai asonsi do sir. Lasi la kopi apotlo pulote nangli kopisi thanpon paklarji sir. Lasi labangso karju abangke neli sitame chokdam-o ledam-o aklong paledam-edet tahai, sitame nanglitum diya ponnon kelang arat atum anle karju atum si lunse pu ason thakthaksi. Neli sitame arta do-o kalidet lang apot, seta neli karju apot thanponpo. Neli sitame mathabom, ilitum Karbi kurpi jonpi mate Karbi khei kangthim pu kopi apotsi kachipulong ma pulo tangte neli ase jongjung kamatha dam lapu helo. Pirthe monit nanghachelo mate nanghacheche ako pen ilitum mo nangjot mo plot bihek pen mo kesar kekri mate sangtet donde chungthum dam pen alangli akai arjon kopi ma adam asar pen danglok keso ke-un-e chorkli chophiju. Nonsi ilitum dawai daru tangho, hospital tangho, ilitum pini non ove ansi ilitum mate penang an ove pen ansi ilitum chinilo. Sitame halaso ahut sakli sakrop mate mekso noso mate kopine kecho angbong pen siksak dak lahai an tame ilitum chepadorpet un. Bang along ramrepin pen pu ilitum Karbi pu kachipulong mate khei kangthim pu kachipulong. Pendeng sumpot ejutang ejubat ilitum eporom eputhi choklim un apotsi khei kangthim bon pusi neli mathadam. Sitame neli long sitame nanglitum nangpakengdunnon, akaprek nangmathari, akaprek adhorom atum pusitame ilitum kachiputot abang kali. Neli sitame kachepaklangdunlo, nanglitum long sitame lam kemelun kemelong ponpo pu neli ningthe parpiklo. Ilitum kachepakeng abang helo, khei so angbong pu neli kaita ningjever, ilitum kachiputot kalidet nangji. Komane kechokche kelele do angbong ilitum emiphi kachethor abangke kartang ingtonlonang pusi neli kai sitame hangkong. Political amen pen non, dhorom amen pen non kartang, ilitum khei so angbong. Kedamtang ason mangmun pemanra kevangji aphan ilitum kai sitame neli matha, ning isi, thin isi, korte muti, hem isi ason le chitin nang pusi. Lasi neli labangso akechokche long do-o sitame, komane aphan roklok sitame, nanglitum sitame nangpakengponnon, lamsam lamdok lamthu pen longpo pu neli ningthelo. Lasi pi apot ma pulo tangte ilitum komatlone akorte, komatlone angjir, ilitum along labangso adhorom pen pini kat nangkok, mate labangso adhorom pen ilitum kedam nangkok, choterek nangkok. Penang an akorte ingjir atum aphan ilitum theklonglo. Komane ke keso pen ke-un-e pen, mane ke kesung pen keboi pen, komane ke lam pholok pen, mane lun pholok pen, komane ke ilitum akhei, komane ako ahut ke ilitum adhorom atum la kecho kejun, kachisikse pen ajok, ne pu ane kachopathe, mo nephan iri redetpo pura arnam arni amen angthin kachepalangno pen danglok, komane ke longle phelang alam pen danglok, komane arong asar ke, komane arup asar ke longle phelang pen danglok, mate komatne ke achor arup kachiri, mate achor arup mane kachoboche kasonse along ajok religions pen religions dokok. Jo lahai eson echet pensi ilitum a-Karbi akhei atum political ason thakthaksi ilitum dhorom amen pen sitame pasan chomkrai do, ilitum chelangno dak ason pusi neli jongdam ingtung. Ahok tema ilitum Karbi pulo tangte pi adhorom lo pu abangke ilitum bang aphan sitame iparjuyok plot asonte pusi kemathalo, sitame ilitum mo pen chethan-etlo, kesung keboi kepho lahai dokok pen ajok pini ilitum Karbi kur kangthim pu pen ilitum sitame Harlong Chuhu, Hemphu Bamon Hamphang, ISKCON, Christian, do-an adhorom sitame ilitum ladak pensi kat nangkoklo. Sitame neli pudamde, nanglitum katdet, klemdet, chomathadet pu neli sitame kipu un ajakong ave. Pirthe ke ilitum kopima akekroi, hala apotsi neli halanglitum aphan sitame ning ke-oi ason ave. Sitame isi abangke ilitum kedobom un atum kachepangthir pen danglok, ilitum arnam arni amen pen danglok, ilitum echor erup kachiri pen danglok, itum keklem kedam akeme pen danglok, ilitum klem nangjilang. Lapulo tangte ilitum pini pirthe along lang-ik lonang. Penang an akhei kevirlo, penang an alam aki mo pen pubom ason adhorom amethang itum kachepangbo, emethang alam aki, emethang adhorom anim rokom apindeng asumpot kachepangbo pen ajok pini ilitum penang an akhei along ke ilitum arecho avedetlo. Ilitum kopai keme pini ilitum Karbi recho pu ilitum chehok longlang apotsi ilitum pini kur kangthim, jon kangthim, kurpi jonpi, khei kangthim, pindeng sumpot mate aron atang, niyom niti choklim lang apotsi ilitum pini Karbi khei kangthim pu ilitum pini a-council sitame ilitum dolang. Tangte ilitum le lana nete, ilitum le mathathe te, ilitum le chesongse te, pini pirthe along penang an akhei ajati atum, amonit atum kevirve, seta adhorom kevir pen ajok ilitum a-Karbi atum sitame pini thepai along asonsi dokok asonsi neli thekdam long. La ningduk meme alam. La apotsi pini ilitum langdam lonang, Ronghang Rongbong, Rong Arak along pini ilitum aphan aron ekelana pi atum pini Karbi pu chipu longver nangjilang, pini ilitum khei kangthim, edhorom, ilitum ejutang kangthim choklim pu kamatha alanglitum pini ahem arit, aso amun, anvan, langbong ipum kecho nangji apor, kiru kethai nangji apor pini alanglitum haladak Rong Arak along sitame ilitum along nanghon pidamlo, arnam arni nanglana pidamlo, ilitum arlo alam chini plak un-edet apotsi, kopi apotsi haladak tunam nangkok ma pulo tangte, ilitum lahai atomo timi arnam arni pirthe kapangsamji aphan keklem kedam lahai ilitum ove kimi atum chininedetlo, pen dhorom akaprek penang an atum ke dhorom barim atum kopisi keklem kedam ma pu ove kimi atum ke chininedetlo. Seta penang an arleng kesar atum ke adhorom kaprek pusitame kachini un ajakong do. La apotsi ilitum pini komatne aphan ruklok tahai neli, setame nanglitum ning oi ponri, seta ilitum kedo unbom atum abangke ilitum khei kangthim pu chipu longver nangjilang, ilitum ejutang ejubat, enim orokom jongsi choklim chipudunver long nangjilang, ilitum a-Karbi recho ta rengvoi nanglang pulote song dhorom party chipu pepin pen haladak ilitum aphan arnam arni ekelana pi. Mate neli kai setame pulo, isi atharve athe si ilitum pini chithi sai cholo, angkur abang lang chordamdedetlo. Lasi ladak ke song dhorom kadokave chipupedetlo nang pusi kai setame ningjebomlo ilitum. Pini khei song bong ilitum virang rang apor, political amen pen setame ilitum song dhorom amen pen ilitum cheplakbom cheplekbom, ku pini ilitum kurpi jonpi khei kangthim pu kachipu pini thepang amei alongsi ilitum pini arjapsar along asonsi do neli ningduk meme alam. Lasi ilitum kadokave aphan, komatne aphan, komatne aphan neli kipudam kejongdam lapu kali, setame ilitum kevangjilang, setame penang an kedo unbom atum aron barim pulo ilitum la ha pirthe plangrap pen penang an song dhorom pini ilitum political amen ason thakthaksi song dhorom amen setame penang an atum pen abangke aning kehang ke netumsi pini arnam akleng pini netum si arnam ahok pu. Lahai ilitum kachipu nangji apor kalilo, nanglitum kopima kekroi, hala kroinon, hala donon, seta kedo unbom atum aphan sitame nanglitum kaprek kaprek amen pen, kaprek kaprek mo pen pubom kebe keche pu. Lahai sitame kebe keche along pensi nangklanglo, ilitum adhorom sitame Karbi ahokpet pulo tangte, ilitum adhorom la Karbi kachorkli chophiju laso ilitum pini Servan kep le punon, hajat le punon seta, konatlo Servan kep kachebakpo ke ilitum akaprek along ke henolo, konane abiya along ta heno, konane apeng karkli along ta heno, ilitum chojun unvek nangji, chojun alongsi labangso Servan kep ke ilitum chebak unchotji, cheron unchotji. Non itum thek samtam ri samtam adim poma ilitum larpon tabaret pu ke heno. Itum ha pirthe plangrap pen, ha pirthe, ilitum Hemphu Mukrang, pirthe kethip, ilitum monit monor, ilitum aphan ithip rapet, itheng rapet, ako ahut pen ilitum ikibi tekang aron komatsi kalana lang pulo tangte ilitum aron barim atum, chorkli chophiju atum labangso Servan kep, labangso Sixth Schedule, ilitum pini chojun alongsi ilitum klem unchotji, ilitum Honghari atum pu-an sitame. Lapusi ilitum pini, ilitum khei virang rang apor pu kai tame anuttin sitame ningje. Pini ilitum jutang jubat, pindeng sumpot virang rang pu anuttin sitame ningje. Tebon sita akam abang keklem abang avedetlo, alam abangsi ilitum pini ningje ponchotlo. Aslogan sitame hangchotlo, ilitum lasi, ilitum kamatha nangji, do unbom lang a-Karbi Honghari atum aphan choningri kadokave, suri suri neli channel nangkelangdun akorte ingjir atum aphan an sitame, komatne kechokche kelele neli pele damrok, ro damklok do sitame nanglitum lapu kalilang bong pura, lapu kalilang, im pura, neliphan korte ason, amu ason nangchitin ra neliphan ne channel nangpakengdunpo pu neli ningthelo, nanglitum akimi lang neli channel pulo tangte subscribe iktha, lapen nangpakengdun longji aphan nanglitum comments along sitame nangtokdun ik tame, pen neli channel nangli jirpi jirpo do-an atum aphan sitame subscribe iktha. Lasi neli studio ke kai sitame lason akereng amatsi, neli doverji, lapen ke pini kechok damde kelele do-an sitame nangpakengdunpo pu neli ningthesi, pini kadokave Karbi solangdo arat do-an, Karbi Anglong arat do-an mate pirthe adang kedo-an a-Karbi sitame neli channel kelang atum aphan suri suri ningkan kimi akardom, suri suri Christmas akardom, suri suri Rongker akardom pajir-iklo. Kardom.